Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. Da·o attam nikgiparangna sakantinan attam nam, pring nikgiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna 14 tarikna gutirangko on·atna. Na·simang kal·bo ne. 14 tarik, ja 8, 2026. Na·simang tariemingna kal·bo, anga game kotoningko tariemingna on·atgen. Uni gimin na·simang ulta pulta dake gutirangko tariemingna kal·bo ne. First round-ora 14 mo. 14. Second round-ode 53. 53 mo. First round-o, second round-o. Da·ode anga na·simangna game kotoningko ending-ko on·achim. 4 ending, 5 ending, aro 3 ending. Ianingkon bon·e kal·amo. 4 ending success. Ino 3-ko kal·a aro 5-ko kal·a. Ending ge·brigipaode salantin success ong·enga aro na·simangna anga dingtangmancha maibao Facebook-o ne, Facebook-o na·simangna subscription tarijok ending ge·gittam mangmang. Na·simang post ka·akoba nikna gita man·engen. Ge·gittam ending mo. Ge·gittam ending mangmang. Uno na·simangna damba namen komimingna tarijok anga jasana. Uno na·simang subscription ka·na gita man·gen. Ending ge·gittamna. Da·alba ba 14 tariknaba. 14 tarikna ong·ja, ian 13 tarikoba namen success ong·a. Anga uno ending-ko on·a serial mo. 3, 4 aro 8-ko on·a gita nikenga. Namen success ong·a. Uni gimin na·simang direct guti kal·jagenchim ong·oba ending aro house-o na·simang join ka·emingna kal·na gita man·gen. Aro mitamrangde Google Pay, PhonePe jakkalpaja. Iarangde join ka·na gita man·ja membership-o. Uni gimin na·simang salbalrango ka·e angni WhatsApp-o join ka·na gita man·gen. Jasana WhatsApp-ode 1000 ka·e. Na·simang join ka·bo, ending ge·brio namen success ong·enga. Uni gimin na·simang join ka·emingna kal·e nina gita man·gen. De, da·ode anga na·simangna 14 tarik Sukrobar salna mo. 14 tarik Sukrobar salna na·simangna house aro ending aro gutirangko on·angen. Game kotoniko na·simang tariemingna kal·na gita nanggen ne. Game code-ko anga na·simangna salantin on·enga aro uningkon ending aro house-de kal·enga. House-tara ong·jok. Bang·gija anga na·simangna plus ka·e on·angna gita namnikenga, plus ka·e kal·na gita nama. First round-o 14 aro second round-ode 53. Ian dake plus ka·e kal·na namgenchim ong·ode ending aro house-de kal·a, mija 93 kal·gipaoba direct mancha kal·a ne. Direct mancha kal·a. Da·alba plus ka·e kal·nade namen namanchaenga ne. Uni gimin na·simang plus ka·e kal·bo. 1 aro 4-ara 5 ong·engaba mo. Iako house-o donbo. Indakemingna 5 aro 3-ara 8 ong·enga. Iako ending-o donbo. Na·simang ending aro house ra·na ong·ode single house aro single ending. Da·ode direct na·simang gutiko kal·na sikenchim ong·ode, ianiko direct kal·na sikenchim ong·ode, 58-ko na·simang kal·na gita man·gen ne. Ian dake na·simang plus ka·e ulta pulta dake kal·bo, gutide mingsasan ong·aigen aro house aro ending-ba ge·sasan ong·aigen. Uni gimin na·simang direct plus ka·e kal·e nina gita man·gen ne. De, da·ode angni formula gita house aro ending-ko na·simangna on·angna. House-tara ong·jok 9 house, 9 house aro 4 house ne. Indakemingna ending line-ara, ending-ara ong·jok 5 ending aro 0 ending. Ia house aro ending-oniko na·simang Gutiko tariemna kal·bo aro normal-o kal·bo ne. House aro ending-nikode na·simang normal-o kal·aibo. 05, 50 na·simang kal·bo. 94, 49, 95, 59, 90, 09, 45, 54, 40 aro 04. Ia house aro ending-oniko na·simang kal·engon ulta pulta dake na·simang kal·engna gita man·gen ne. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Da·ode anga na·simangna normal-o kal·na direct number aro hit number-ko on·atna. Game code-kode na·simangna last-o on·anggen ne. Da·ode skanggipa normal-o kal·na direct number-ko anga na·simangna mingbri gutiko on·atna. Normal-o na·simang kal·bo ne. Normal-o na·simang kal·bo, mingbri guti ong·gen. 45, 29, 98 aro 57 ne. Mingbri guti na·simang iarangoniko kal·engon ulta pulta dake na·simang normal-o kal·bo. Aro kal·engon na·simang ulta ka·e kal·bo ne. Ulta ka·e kal·bo. De, da·ode hit number-ko anga na·simangna on·atna, minggittam guti. Minggittam gutiko anga na·simangna hit ka·e kal·na gita on·atna. August 15-na na·simang salgni mo, Sukrobar aro Sonibar last kal·na gita man·gen. Hit number-nade minggittam gutiko anga na·simangna on·atgen ne. 72, 41, 58. Minggittam guti na·simang hit ka·e kal·bo aro na·simang kal·engon ulta pulta dake na·simang kal·bo ne. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Da·ode anga chatni gutiko on·atna. Uni ja·mano last-o na·simangna game code-ko on·angna ne. Chatni gutiko on·atgen. 45 into 32. Degimna gnigipao 31 into 31 ne. Iako into ka·genchim ong·ode 14 aro 40. Gnigipao 961 ne. Da·ode 14 aro 40 na·simang kal·e nina gita man·gen. Iakode kal·jaba ong·aigen. 40-ko kal·bo. 96 aro 61. Chatni gutide iasan ong·aigen, iarangko na·simang kal·bo. Main na·simang tarie kal·na nanggipade game code-oni ong·aia. Iakode na·simang ma·siba ra·na gita nanga aro na·simang ianingkon hit ka·eba kal·batna gita nanga. Da·ode first round 14 ba mo. First round 14, 1 house, 4 ending. 1 house-ko kal·genchim ong·ode 5 aro 2 nokko kal·ronga ne. Degimna ending-ara 4 ending-ko kal·genchim ong·ode 8, 5 aro 4 nokko kal·ronga. Ending-ko kal·ronga. Da·ode na·simang ianiko gutiko tariemna kal·bo ne. House aro ending-koba ra·bo. Namen chance namenga ianoni guti direct kal·na gita. Uni gimin na·simang gutiko tariemna kal·bo ending aro house baksa aro ending-koba na·simang kal·bo. De na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo. Kal·enggipa sakantinan best of luck.